si mo, sir. Sige, panayan ko. More moves pa yun, sir. Yeah. Back. Oy. Yes. Oy. O, naging kaluha rin gabi. Back. Yeah. Sige. Back. O, may kanilang sound-sound si sir. Oy. Wala pa mo thumbs up si sir. Namadang sir. More, sir. More sexy. Back. Oy. Yeah. Approve na, sir. Soong na, sir. At na sa lamog, sir. Luhod, sir. Sound na, sir. Ay lang ka palabig sa ka sa gown, sir. Imuha naman ang tanan. Sige, sir. Go! Sumisid ka na. Ganang kagasawa maging isda. Sige, sir. Go! Sound good, sir. At sige sa lamog. Sige sir, kamot sa likod. Go! 1. Nalunsa ka dyan, sir. Nagkikistorya ba ka? Wala na ng garter. 2, 3, 4, 5. Ayan, palampakan naman natin si Sir Girl, ladies and gentlemen. Grabe, dali ang paspasan mo tang-tang, sir. Oy.